خصوصا لأرواح آبائنا وأمهاتنا. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khassa nafsahu bid-dawam man 'alaina bi ni'matil iman wal islam khalaqa min nurihi nura habibihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qabla adama bi alfai'a. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا وبركاتنا ومولانا محمد الأمين ابن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين قد قال النبي صلى الله عليه وسلم من حفظ علي أمتي 40 حديثا من عمر دينها بأس الله تعالى يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء أو كما قال الرسول صدق الله العظيم صدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والsyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah kita bersama-sama dimuliakan, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadir kita bermajlis ini mudah-mudahan senantiasa Allah taala mencurahkan rahmatnya dengan kita sabaratan. Segala dosa dan kesalahan kita mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dosa mama kita, abah kita, guru-guru kita berkat Rasulullah, dan kita beratan dipanjangkan umur kita, disihatkan awak kita, dibimbing dan langkah hidup kita sampai akhir hayat kita husnul khatimah, dan kita hidup beriman, mati beriman, sempurna iman, masuk surga dengan Rasulullah khairul anam. Amin ya Rabbal alamin. Masyaallah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ujar Tuhan, apabila kamu selesai beribadah, faida faraghta fansab, maka pintalah olehmu. Nah, habis kita beribadah maka pintalah olehmu, jar Tuhan. Allah yang menyuruh kita bila habis kita beribadah maka pintalah oleh kamu. Wa ila rabbika farghab, memintalah doa kepada Tuhan engkau. Kita beribadah ini adalah sebagai kewajiban hamba. Lalu kita meminta kepada Allah Ta'ala itu adalah Allah yang menyuruh bonus setelah beribadah. Jadi bila kita hendak meminta lawan Allah, adabnya beribadah dahulu. Bila kita hendak berdoa tuh beribadah dahulu lawan Allah Ta'ala, hanya berdoa. Jangan langsung berdoa beribadah belum. Sama orang begawi tadi hendak mengambil gajian, begawi belum lagi. Gajian dah mana aja. Jadi kita begawi dulu, hanya kita mengambil gajian, sama kita beribadah dahulu, hanya kita meminta kepada Allah Ta'ala. Dan menyuruh kita meminta tu Allah Ta'ala, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibud da'watad da'i idza da'an.
Wa idza sa'alaka, dan apabila bertanya akan dikau ya Muhammad oleh hamba. Hamba ni batakun tadi kepada Habibuna Muhammadna. Batakun tentang tadi Allah. Maka padahal aku tuh jatuhan hampir, aku ni parak panar. Aku nang memperkenankan doa orang-orang nang meminta kepadaku. Jadi Tuhan kita menyuruh kita tadi berdoa. Jadi berdoa itu adalah bagian ibadah tertinggi. Makanya ada kalimat ad-doa tu mukhul ibadah. Doa itu puncaknya ibadah. Habis baca Yasin pian doa. Habis baca Quran pian doa. Habis sembahyang pian doa. Lah, habis makan doa. Nah, habisnya doa aja. Nampaknya doa. Wah, minta lawan Tuhan. Nah, yang kita kupas hari ini, kenapa doa ada dikabulkan Allah? Dan ditanya orang Ibrahim bin Adham, Allah yarham, mudah Allah senantiasa memberikan rahmat lawan sidin tadi. Jadi ada orang tadi bertakun dengan Ibrahim bin Adham, seorang aulia Allah Subhanahu wa taala. Lalu ditanya, ujar mereka, apakah hal kami meminta doa kepada Allah Ta'ala tapi tiada diperkenankan oleh Allah, wahai wali Allah. Kami ini berdoa tapi Allah kadang mengabulkan. Kenapa yuk? Ujar bagiannya. Batakon lawan Ibrahim bin Adham, seorang aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa Ibrahim bin Adham tadi? Sidin ini adalah seseorang yang diangkat Allah Subhanahu wa taala derajatnya. Beliau tinggalkan kemewahannya, kekayaannya, kenikmatannya untuk suluk menuju Allah Subhanahu wa taala. Riwayatnya Sidin ini adalah seorang anak kayak berkata tuh bupati. Kaya orangnya. Jadi Sidin ini tadi hendak dia mendamaikan hati gelisah. Dunia, jabatan, kekayaan tuh kadang pernah menenteramkan Sidin. Ujar sin di mana letak ketentraman tuh? Ia nang sin ketika berpakaian mewah nang berhuruf pakaian lawan orang-orang nang pengemis. Kan makon lesin berhuruf baju. Ikam makai baju aku mau makai baju ikam. Ujar pengemisnya capak. Baju sin bagus banget. Tadi Sidin dimuliakan dengan kemewahannya, dimuliakan tadi dengan hartanya, dimuliakan dengan kekayaannya, dimuliakan dengan jabatannya. Kemana-mana di orang menyasah Sidin, memuliakan Sidin. Ini mesin pakaian pengemis nyaman benar perasa Sidin. Kadidin yang menyasahi, menagur aja kada. Jadi nyaman aku sih kemana-mana orang kada tahu lawan takutnya. Orang terkenal hendak menjadi orang pastor. Pian kada nyaman-nyaman jadi orang terkenal. Kayak Pian itu jadi Ronaldo pada biasanya. Bahkan ada kawa ke pasar hanyar situ. Bisa sahih bagian. Saya tinggal tapih mulik tadi. Jadi Sidin ini membedakan betapa nyamannya, nikmatnya menjadi orang biasa. Kadidan yang mau usah, kaidan yang menyasa kemana hendak nyaman. Ini ujar Sidin tadi. Jadi Sidin tinggalkan kemewahannya untuk tadi menjadi orang yang biasa. Ada kita terbalik lah. Nah, kita hendak orang biasa menjadi orang yang luar biasa. Ada Sidin kan? Makanya rata-rata bila orang tuh abahnya wali masyhur, anaknya tuh lalu diandak di wali mastur, wali yang tersembunyi. Contoh, guru sakumpul kita martapura, kayak pasien masyhurnya, kayak pasien mendidik anak tadi. Kamu kan ada usaha nak kayak abah, nang masyhur lucut nak cukup abah aja sudah. Ada nang nyaman-nyaman wali masyhur,
Hanya berapa biar kepala tren berbunyi, guru ada tamu. Tren, guru ada tamu, pulang kami hendak datang rombongan. Hanya berapa tren kami dari Jawa, mah ada katangkisan di mana. Maka wajib kita memuliakan kada boleh kada. Man sudah diandak Allah di masyhur tadi. Nah ini makasin bepasang kamu amin lawan Muhammad Khatib. Kam nakai jesidin men cukup cukup abah aja sudah uyuhnya luar biasa menjadi wali masyhur. Kam cukup nakai memberi makan orang aja bersedekah aja hari-hari. Bila orang habis bulikan sembahyang zuhur tarik ke rumah makani orang 40 kaji sidir berapa nang di masjid itu sembahyang zuhur tarik makani bawa ke rumah. Apakah makanannya lontong ketupat kaji sidir beri makani memberi makan orang tuh benar-benar pahalanya. Karena ikam sebelum memberi makan ikam derajat ikam lebih tinggi lagi dan andaknya di wali afdal. Allah memuliakan jadi membimbing anaknya. Jadi para wali-wali masyhur rata-rata sih membimbing anak-anaknya duduk di wali mastur tersembunyi tadi. Supaya apa? Kadang mengalihkan lawan anak. Kayak pian misalnya tentara kayak pelatihan tentara nang merayap di lumpur nang ditimbak bila kita merayap salah jalur anak mati. Waktu latihan ingat tuh nah kada turun menyuruh anak masuk tentara aku aja nak cukup sudah lucut karena kayak itu modelnya. Nah, jadi merasakan uyuhnya. Jadi mereka itu bukan kada sayang benar. Makanya kita perbanyak besi amal supaya kau membantu anak. Kita ini bila banyak amal kau membantu. Sama kita di dunia bila banyak duitnya bersedekah. Makanya kita bertataguran, makanya kita bersusuruhan. Makanya ayo sembahyang. Nah, ayo sembahyang. Salamatakan nakai diri ikam, salamatakan dengan diri ikam. Aku aja nakai apa kayak naju di akhirat. Jadi kita sama-sama saling mengingatkan, saling menyelamatkan tadi. Jadi mereka tadi saling berbantuan untuk kena selamat di negeri akhirat tadi. Lalu ditanya wahai Ibrahim bin Adam kami berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala namun kami kada kabul doa kami. Apa hal kami sehingga Allah Subhanahu wa taala kada mengabulkan doa kami? Maka Ibrahim bin Adham berkata, ujar Sidin, ketahuilah oleh kamu kenapa doa kada dikabulkan oleh Allah. Yang pertama ujasin kamu tahu akan Rasulullah tapi tiada kamu ikuti sunnahnya. Ikam tuh tahu tadi akan Rasulullah tapi sunnah sidin kada diumpati. Nah kita lihat mulai sunnah. Apa arti sunnah? Sunnah itu adalah kelakuan Rasulullah. Setiap pekerjaan Rasulullah itu namanya sunnah. Amun kita tilik di dalam ilmu fikih ini adalah perbuatan yang paling mendekatkan diri kepada baginda kita Rasul adalah ilmu fikih. Coba kita sembahyang. Allah kita mengangkat takbir nah ini gerakan Rasulullah. Sallu kama ra'aitu usalli sembahyanglah kamu sebagaimana kamu melihat aku sembahyang ujar Rasulullah. Jadi kita sembahyang dan kita belajar lawan guru-guru kita ini adalah itu bagian gambaran sembahyangnya Rasulullah. Cara mengangkat takbir. Nah, ini Rasulullah yang menyuruh sejajar dengan telinga. Tangan tadi diarahkan ke kiblat, mata ke sajadah, dada ke Baitullah, hati ingat lawan Allah. Ini gerakan Rasulullah.
Bilanya pian tadi membayangkan sengaja aku bergeraknya sebagaimana gerakan Rasulullah bin menghidupakan sunnah. Aku ini sembahyang sebagaimana kelakuan sembahyangnya Rasulullah. Nah, aku dapat pelajaran ini dari guru-guruku. Guruku dari guru sidin, dari guru sidin, dari guru sidin sampai kepada para tabi'in, sampai kepada tabi'in, sampai kepada sahabat, sahabat kepada Rasulullah. Nah, makanya ketika kita tadi menyalahi aturan gerakan Rasulullah, maka batal. Bila ada orang sembahyang kadang menuruti Rasulullah, Rasul bagus sejajar. Nah, nyenang berputar tuh, Allah. Berputar mangkat takbir tuh. Belum lagi sudah berputar kita. Sembahyang pulang. Ini sembahyang Allah. Bagus-bagus juga. Ini jangan beunjat-unjat mangkat takbir. Allah. Jangan bergerak-gerak. Sesejajar dengan telinga. Katiak tabuka bibinian kada boleh katiak tabuka. Nah kayaknya sunnahnya. Ini tangan hendak dia menghadap kiblatnya, hendak dia mencari pahala. Makanya kita lelakian bibinian sunat terbuka telapak tangan. Makanya bila bibinian sembahyang mau kana ada kalau nak kada bertangan langsung aja tetap tutup nih kalau kada dapatnya pahala sunat. Makanya lalu bibinian diulahkan mau kana nak ada tangannya supaya ada kelihatan telapak tangan menghadap Baitullah. Nah, ini kelakuan Rasulullah nih, nang kita lalakian tang tiak tabuka. Jangan alang-alang mengangkat tangan ini dan sana ke 4 tempat. Waktu takbiratul ihram, hendak rokok, Allahu Akbar. Bangun dari rokok, i'tidal, sami Allahu liman hamidah, sejajar dia tetap. Bila pian hendak rokok, angkat tangan sebagaimana pian tadi takbiratul ihram dapat pahala sunat karena pian menggawi-gawian Rasulullah. Imbah itu bangkit daripada pian i'tidal angkat pulang sejajar pulang maka pian menggawi apa nang digawi Rasulullah. Lalu karena gawian kita menyamai Rasulullah, Allah mahadiahi pahala. Karena gawian kita mencontoh gawian Rasulullah. Karena Rasul ini gawiannya berataan itu nilainya pahala apa aja. Cara makan sidin, cara minum sidin, cara duduk sidin, cara bicara sidin, cara senyum sidin. Ini yang digawi guru sakumpul. Cara pakaian sidin, sampai pakaian dicontoh sidin. Cara bulang sidin, cara sidin tadi bertata kerama, tata menyambut tamu, kelakuan Rasulullah berata. Jadi orang menerjemahkan kelakuan Rasulullah kan disembahyang aja. Kita paling disembahyang kawan. Diminum tasarah kita kayak apa minum tadi. Yang Rasul mengangkat dengan tangan kanan, kada pernah tangan kiri, sarigat apapun tangan sembilan makan tetap tangan kanan. Meminumnya pulang dengan 3 tegukan dahulu bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Nang minuman nang menjadi bila minuman itu dibacakan bismillah menuruti kelakuan Rasulullah selama banyu itu ada di dalam parut selama itu juga hendak beribadah si hamba tadi. Dan kelakuan Rasulullah nang diturutin. Nah, bila ada kita sembahyang, kelakuan kita di luar kelakuan Rasulullah, ya nang kita bisa membatalkan sembahyang. Rasulullah bila sidin sembahyang kada kaya kada gerakan, cuman gerakan. Kaya nang begaru-garu tuh kada. Saking takutannya lawan Allah. Kita ya Allah. Nah, behimat begaruna. Nah, menggaru iya nang Imam Syafi'i itu berkalam barang siapa ketika sembahyang bergerak 3 kali gerakan berturut-turut batal. Nah, sampai ke itu sidin. Karena kada sopan lawan Allah dan di luar daripada gerakan Rasulullah. Rasul kada pernah begeru.
Bila sidin sembahyang nang di sebelah kiri aja sin kada tahu lagi. Itu antar sidin dan Allah Ta'ala aja lagi. Ya. Sampai dalam riwayat apabila kamat didirikan sampai menggetar awak sidin itu karena pacang betamuan dan Allah Ta'ala. Saking sidin itu luar biasanya tuh. Kita gatal ya Allah. Nah, makanya bila kita bergerak 3 kali dan sanak wae kita batal sembahyang. Bila batal pin habis salam wajiblah maulang sorangan bila pin begeru. Namanya sembahyang iadatan. Iadatan itu sembahyang mengulang karena kita telah melakukan sesuatu yang membatalkan sembahyang kita. Maka sembahyang itu ada adaan, ada iadatan. Iadatan itu mengulang sembahyang fardu yang kita tadi menggawi ada yang membatalkan sembahyang. Sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Guru nang membaca Rabbi firli wali walidayya itu pang ketika kita membaca Fatihah itu baguslah. Ketika pian membaca itu orang nang membaca Fatihah mulai awal sampai kena dolin. Waktu pian jadi makmum nang Rabbi firli wali walidayya itu cuma nang membaca sunat si imam karena imam membaca sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahman sampai dolin. Baca sidin Rabbi gfirli wali walidayya. Amin. Kita nang kada membaca dari awal kada usah membaca itu kecuali pian kena bacaan pian nang sorangan. Ketika imam membaca kita membaca Fatihah lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin sampai dolin Rabbi gfirli wali walidayya. Amin. Tapi imbah dolin itu bahinah membacanya. Jangan pian kada bahinak. Bila kada bahinak tarait kena pin menambah kena jumlah huruf Fatihah. Karena di situ wakaf dah. Waladhdallin. Bahinak bilang. Rabbi firli wali walidayya. Amin. Nah kita boleh. Jangan Rabbi enggak. Waladhdallin. Rabbi firli. Nah itu kada boleh karena seakan-akan menambah huruf Fatihah kada wakaf dulu di situ. Jadi bila pin sembahyang sorangan boleh. Waladhdallin. Rabbi firli wali walidayya. Amin boleh. Asal membacanya mulai Bismillah. Tapi mungkin kita jadi makmum, imam membaca Dhalin. Kita makmum kada usah Rabbi firli wali walidayya. Kada usah amin. Karena nang disunatakan membaca itu nang membaca mulai Bismillah sampai Dhalin. Ada kita mendengarkan kada usah membaca itu. Nang sunnahnya, nang disunahkan membaca itu. Tapi bila pian kena membaca Fatihah, imam membaca ayat, nah boleh pian menambahi. Tapi ingat, bahinak dulu lah, bahinak hanyar membaca Rabbi firli wali walidayya. Amin. Lalu pian tadi begaru misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Getal nih, segetal di pipi nih. Ya Allah, getalnya kada tahan. Jangan dahulu kita langsung begaru. Tahani dahulu. Asal kada tahan ya, ya Allah, kada tahan. Jangan langsung, begaru. Wani berpindah pulang. Ke murid kita. Kan? Ada alang-alang lagi menggaruakan kawan pulang. Nyawa getal aja. Gini. Betul wani menggaruakan ke kawan. Kayak apa? Munnya kita bergerak 3 kali. 3 kali itu bila pian angkat tangan. Ini satu gerakan. Dan ini mulai sini. 1. Pian gerak nih. 2, 3, 4. Bebulik 5. Batal dah. Makanya kamin qaimin. Berapa banyak orang nang sembahyang nang didapatnya cuman panat lawan uyuh. Karena begeru.
Mbah Pangguru kayak apa menggarunya supaya jangan batal? Gerakannya cuma satu dua, satu dua, satu dua, satu dua. Kayak apa satu duanya? Gatal misalnya di sini. Posisi kita ini sudah langsung di mana gatal meletakkan 4 jemari. Terak, hendak. Ini jenang bergerak. Nah, ini bila kasih ini dianggap satu gerakan. Bergerak, hanya berbulik dua. Karena gerakan telunjuk ini kada dianggap gerakan. Kayak pian sembahyang ada kalau membaca tahiyat yang tangan terang berputar. At-tahiyat. Illallah dia berputar. Ini kada batal. Dan pian kadu saja menuruti orang yang berputar-putar tuh. Melihat kawan pindah berputar umpat yun aja itu. Pada hendak kalah tuh. Malah keduanya diputarnya kiri kanan gitu nah. Malah bingung nang digane. Mantap banget jadi mana sih dan belajar tuh. Aku aja sudah belajar itu dua nah. Maka kiri kanan gitu kan. Ini bila gerak. Hah? Ya, ada. Bila sebuting ini kada membatalkan. Jadi bila pian begaru sebuting gini kada batal. Nan batal tuh nah harimanya. Jadi bila pian sudah cigaro asa puas dah, babulik pula. Getal pulang di hidung Anda. Ya. Dua aja, satu dua. Ini sembahyang ya Allah. Wani mengwit tarak hidung. Bismillahirrahmanirrahim. Mengwit nah. Ulihan diputarnya pernah aja. Diketek ya pernah. Kayak banget. Ya nang karena pipi kawan melipak lah. Nah, kawan merasa melepak dengan cari ya sih. Ini nang kita bagus dari sana Tuhan. Ada kegampangan di sembahyangnya. Kenapa garan? Karena kita kurang adab. Di ketika kurang adab itulah maka itu nang merusak sembahyang kita. Ada bebinan batakon guru aja. Mun kita sembahyang pang sekalinya ada sisik iwak guru sisik iwak harwan atau pepuyuk. Tapi ulun sudah tahu imbas sembahyang. Nah, apakah kita mengulang? Iya. Kenapa? Ketika ikam ada sisik iwak menempel, sembahyang kamu wajib diulang karena wudhunya tidak sah. Wudhunya ada bagian wudhu yang wajib basah, kada basah terlinding oleh sisik iwak. Buangi iwaknya, sisiknya, lalu pian basuh, harus diulang wudhunya. Sengaja kau menyempurnakan wudhuku karena Allah. Nah basuh 3 kali. Hanyar pian maulang sembahyang pian. Misalnya juhur. Ulang usalli fardaz zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblah i'adatan lillahi ta'ala. Sengaja aku sembahyang fardhu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat mengulang karena Allah Ta'ala. I'adatan itu mengulang. Karena ada tadi sisik iwak menempel situ, sisik iwak harwan. Apalagi harwannya yang menempel di situ seikungan, bagiannya. Beikungan. Sisiknya ini misal aja nih. Misal itu kan menunjukkan tidak sahnya wudhu. Atau pian sembahyang, ini rambut lah api-apik bener nih. Kenapa lalaki yang bakupiah ini adalah untuk menjamin rambut kada tahulur sampai ke dahi. Sambuting aja beuntungai rambut tahulur ke dahi pian lihat akan sujud, maka menghalangi dahi pian lawan tempat sujud tidak sah sujudnya. Bila sujudnya kada sah sembahyangnya. Tahu kita imbas sembahyang, kan ada rambut, ada rambut nih. Ya Allah.
Ada sah sujud kok. Nah, maulang kita sembahyang sorangan karena ada sesuatu yang menghalangi sujud tadi. Makanya bibinian ada telakong ngarannya. Telakong itu menyempurnakan rambut sebelum memakai mukena. Kalau mau kena langsung, banu longgar lingkaran nih nah. Banu rambut terlihat, hati-hati muntah julur ada. Ini bapik benar. Karena sembahyang ini tadi ada ketentuannya. Sembahyang ini ada ketentuannya. Bila ketentuannya kita langgar, ini kena nang merusak sembahyang kita. Lain orang nang kada kawa bersujud kada jadi masalah. Orang dalam keadaan misalnya ada sesuatu yang kada kawa dikerjakan sempurna sebagaimana orang lain itu artinya rohsah. Keringanan yang diberikan Allah kepada diri sendiri sepelaku ibadah. Tapi bila kita kau menyempurnakan, sempurnakan dulu semampu kita. Jadi ujasidin tadi, kenapa doa kada dikabulkan? Pian aja kita sembahyang bebarang aja juga. Rokok bagus nah, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, bagus. Ini kada, nah aja. Itu sedada aja, Allah. Mi Allah, itu aja. Mangkat takbir nah. Kayak sakti benar dia. Nah, apalagi nang Allah. Dihigani kada mau kalah nah, Allahu Akbar. Memberi bunga. jadi ada jadi jadi ada ketentuannya tadi. Sembahyang itu ada rumusnya di kita. Siapa nang merumuskan Rasulullah? Nah, mun hendak dapat pahala sunat Rasul sejajar. Jangan alang-alang mangkat. Mun hendak dapat pahala sun. Mbah pengguru misalnya, ini misal aja gurulah ulun ini misalnya ulun banakan halus, ulun kada ingat juga pada baju dikamihi anak tuntong sambahyang hanya ulun ingat tadi baju itu dikamihi kayak apa ulun. Syarat sah sembahyang suci pakaian tempat badan dari najis itu syarat sah. Tadi aku sembahyang tabawa najis berarti kada sah karena tabawa najis. Cepati mandi dulu bila waktu masih ada. Mandi, ganti pakaian, wudu, bersihkan, nah kita sembahyang lagi. Tapi bila waktunya habis sudah, hanya kita ingat dimaafkan. Nah, asal habis dah waktunya. Taliwat. Karena adatan ini adalah sembahyang mengulang ini menyempurnakan sesuatu yang kita yakin kada sahnya. Kan secara ilmu kita paham nih. Oh tadi aku apalagi pian tadi misal aja leh aku tadi bekantut kada lah keluarga kada tapi yakin mau kada tapi ada pang bau tadi ampun orang kan amunnya kita ini yakin ada rasa tuh nah keluar jangan kita sampai larut-larut hati nih cepatin diulangi wudhu ulang supaya hilang keraguan kita hakun kita mengulang dan sana kita bila mengulang andai nih kita ulang sempurna yang pertama tuh dapat pahala sunat. Nah itu untungnya. Bila pian sembahyang dinyata sudah kali rusak, nyata orang sembahyang mengulang. Pian boleh ke rumah juhur. Hanya bini nak sembahyang apa? Sembahyang kayak anak imaman ya. Nah kita boleh membantuinya. Jadi imam pada kita sudah sembahyang di masjid.
Cakanya sembahyang sorangan dapat pahala juga jemaah. Cuman nak membimbing, nah boleh jadi imam, tapi niatnya adatan, mengulang sembahyang. Bini kita tetapinya adaan, nah, membantu menyempurnakan. Makanya untung mana pun besi laki nang penyembahyang, dia dapat harus pahala berjemaah. Karena bibinian ini pahala double, pahala lakinya dapat plus pahala dirinya sendiri. Makanya bibinian tuh bila laki pak ibadah bilang, inya berdahulu masuk surga. Karena ibadah laki pasti menularkan inya pahalanya. Sedangkan ibadah dirinya seorang. Kan untung bener ini. Laki pemuasa, kan membuka akan apa? Nah, olah akan pembukaan aja. Pian santai aja, pian sambil makan sambil mariga laki makan melucut puasa seharian. Pian dapat pahala buat pahala laki itu nah. Asal jangan mengacari laki. Ini tahu aja laki puasa memancok deh depan laki sih dia. Jadi jangan sampai mengganggu akan ibadahnya tadi. Nah lalu jasidin bila ikam tadi tahu sunnah Rasulullah tapi ikam melanggar dengan sengaja kadang menuruti, terutama di sembahyang nih nah. Guru punya kita keluar hingus pan guru kayak apa membuanginya hingus keluar leleh hingus nih. Jangan dipaus, cus jadi pausnya. Gugur di sajadah kawan ini mau kada mau pas ampah situ pang sujudnya dingin deh kawan ongolnya bakas hingus tadi sahabat. Nah jadi jangan coba-coba bilanya hingus nih leleh ada boleh dipaus, letakkan 4 jemari inilah nah, ini menggeser nyet boleh pulang biar aja tatuyok di sini dulu ada bapak karena bila keluar anda pulang geser pulang tunggelakan sih hebat karena habis sembahyang hanya sapuin nah hanya bersalaman lawan kawan salaman ya nang limut tangan kawan limut tapi kawan ini kayak baik sangka aja likat bener minyak harum ikan ini gitu ini indunya pinanya nih jahen kada bercampur alkohol asli langgo ikan ini larang harganya gitu. Cium lah mengambil berkah cium aja. Kenapa kada harum lo minyak harum ikan nih manang dilikat aja dengan situ. Rupanya sapinando lo nah. Mongolnya kayak hingus nih nah. Ya nah kawan buka benar tuh. Ini kalau misalnya kita sembahyang tadi Mbak Apik, benar dan senang. Kita sembahyang Pak. Kawalah sembahyang tuh mata tuh jangan kemana-mana tuh nah. Kemana-mana kan. Bibinian ke api-api. Ini melihat pindah mau anak kawan pindah baik cangang bersembahyang. Bisa larang mau kana sidin nih dia. Bisa 500-an aku bagus benar ya. Model bagus. Bisa sembahyang menakuni larang mau kana pian nicil lah. Ada tahu juga aku ya sin anakku menjulungi berapa aja tahu juga. Jar anakku dapat didedayan berarti maling ya sidin nih. Jadi jangan jadi ibadahnya ini yang sanakwa adalah bila kita santun sesuai dengan Rasul doa apapun dikabulkan Allah asal niat ittiba dengan Rasulullah betul kita gawi sebaik mungkin semampu kita memperbaikinya jangan menyalahi aturan gerakan Rasulullah nah kayak itu
Maksudnya tadi adalah di ketika kita sembahyang jangan maulah-ulah gerakan. Nang biasa-biasa aja nang kayak dikerjakan orang tadi. Lalu bila ada sunnah Rasulullah ikam kerjakan, lalu ikam berdoa, pasti doa itu dikabulkan oleh Allah. Dan Allah Ta'ala pasti akan menggembirakan si pelaku sunnah. Asal niat, sengaja aku mengerjakan kelakuan ini sebagaimana kelakuan kekasihku Muhammad karena Allah Ta'ala. Nah, himong banget. Rasulullah himong. Kenapa Rasul himong? Karena menggawi nang pian gawi. Sidin itu menggawi apa nang sidin gawi. Maka kita mahimuakan Rasulullah. Kadosa kayaknya. Cakanya pian di rumah ini telah ketujuh bahasa sapu halaman pagi. Pian datang ke masjid anak menuruti gawian nah bahasa sapu juga. Pian himung dah. Ya Allah nah. Belum minta duitnya betanai pin bari dah. Abah. Ya Allah tahobana sidinnya. Artinya apa? Karena kita menggawi kelakuan sidin lalu melembutkan hati kuitan. Sama kita tadi menggawi kelakuan Rasul itu melembutkan tadi akan hati kita supaya dipandang Rasulullah. Bila Allah Ta'ala melihat Rasul ada di diri pian, makanya ujar guru buat Rasulullah di dalam diri kita, di dalam hati kita, maksudnya kelakuan sidin. Maka Allah pasti memandang kita. Bila Allah memandang pasti kabul hajat kita. Apa kita ingin dimudahkan oleh Allah Ta'ala. Kenapa doa kada kabul? Nah, kelakuan kita kada menuruti kelakuan Rasulullah. Ujar Rasul sambahyang, ujar Rasul kamasigit, kan kada kamasigit. Sanonoh kamasigit umpat bakamih narai, deres benar bakamih. Itu buliknya lagi sih dia. Masigit. Karena ini kelakuan Rasulullah. Makanya bila hendak melihat ahli surga paling gampang. Liati orang-orang nang mundar mandir pulang pergi rumah masjid itulah ahli surganya Allah dan kita masuk surga beratan dan kita dibimbing Allah Subhanahu wa taala langkah-langkah kita mudahan diridhai Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan setiap perbuatan kita itu mendapatkan pandangan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala karena Allah Ta'ala memandang di gerakan kita gerakan Rasulullah dan kita selamat di akhirat amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin amin Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina dhukrina barakatina wa maulana Muhammad al-amin ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna min ahli salah min ahli salawat min ahli al-Quran min ahli al-birr wal walidain min ahli sadaqah min ahli jannah bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna al-fahma wal ilma wal hikmata wal aqla bihaqqi sayyidina Muhammadin bihaqqi kalami haqqat alfan la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum minna wa minkum.